Norok chini khorang. বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo uanama singsa khe thwikha Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Sakni office nokni toilet bisingono mankha DGP Anurag Dhankar ni mang. Loge logeno twlangjakha bono Agartala GB sakham nogo. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Sak sakno kotok sorwi thwimani koktwma DGP Anurag Dhankar. Haste Police ni DGP Anurag Dhankar thwimani koktwma mankheno hasteni montri okrani dagimung bai Agartala GB sakham nogo thangwi soikha montri Ratan Lal Nath, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, montri Animesh Debbarma, BJP ni haste tangphang Abhishek Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno GB sakham nogo thangwi soikha Congress ni MLA Sudhir Roy Barman. Tangsalo Tripura Employees Federation bai luajijak 2026 bisini malaimung panda songchajakha Lephunga Sachindra Debbarma Memorial Committee Hall nogo. Manjakha Montri Biswaketu Debbarma, TTAADC ni CEM Runel Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. Laithani 17 July salmarini simi 2027 bisini census lekhamungni self enumeration chengjakha. Phainai 1st August salmarini simi chengjaknai nok lekhamung. Nok lekhamani jorao mungsa huiyawi soi kubui kokthum rwnani bagwi hasteni joto lukurokno kobomung narwkha Montri Ratanlal Nath. Koktisal horo tongmani FIFA World Cup 2026 ni final match. Hayungni joto haktor bai baksa kheno Rajakhor Agulio bo kotor LED screen ni bisingtwi final match nailaikha hasteni lukurok. Rajakhor Agulini North Gate o phunukjakmani final match. A salo lukurok bai baksa achugwi FIFA World Cup naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bini logio manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Delhi ni Jantar Mantar o social worker Sonam Wangchuk hunger strike o achukmani haktorni Education Minister Dharmendra Pradhan no achukthai yakarnani sanmungo. Aboni yagulo Delhi Police Sonam Wangchuk no hunger strike ni tisai twlangmani koktwma. A sanmungno chubawi tangsalo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango yago placard twi kha dumani phunuklaikha hasteni student rok. Swkango kok rwmani hai kheno ha bubagra tei TTAADC ni sak tharmung bai Tripura Ham project ni bisingtwi Khowai ni 75 beneficiary rokni yago yapharjakha electric auto malkhung. A salo electric auto malkhung manma bai ADC haphangno hambai yapharkha beneficiary rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo uanama singsa khe thwikha Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Sakni office nokni toilet bisingono mankha DGP Anurag Dhankar ni mang. Logi logi no twlangjakha bono Agartala GB sakham nogo. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Sak sakno kotok sorwi thwimani koktwma DGP Anurag Dhankar. तुम्हें कितना हुआ? आगे, आगे। ना, ना। Tangsal phungo sakni office nokni toilet bisingo mankha Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar ni mang kwthwi. Patimungni yagulo logi logi no twlangjakha bono Agartala GB sakham nogo. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono Agartala GB sakham nokni sak nainairok. Patimungni koktwma mankheno police headquarter o thangwi soikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar thwimani patimungno kitingwi haktor gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Abo hai kheno kebengnai bodolni bwkhaktwi tisajakha dal bidal kok silchamung. কথাবার্তা বলেছি, এখন তার পোস্টমর্টম কি হবে না হবে ওই নিয়ে কথা হচ্ছে। তাতে হঠাৎ করে এক ভদ্রলোক বাইরে গিয়ে কথা বলুন, বাইরে গিয়ে কথা বলুন। আমার সঙ্গে যারা ছিলেন প্রচণ্ড ক্ষেপেছে। সে ভদ্রলোক আপনি চিনেছেন? স্যার, শোনা যাচ্ছে সুইসাইডাল নোট পাওয়া গেছে। আপনি কি বিশ্বাস করেন যে সঠিক তদন্তে প্রমাণ হবে? তা তো আমরা তো সঠিক তদন্তেই যাব। Aro satai kwlaio, salbrumni hai kheno tangsal phungo kaham kwrwng kheno sakni office o thangmani Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Phiyaba kolokma jora romwi bathroom bisingni kiphilyani bagwi paithago bini office staff bathroom bisingo thangwi nugwi kha uanamasingsa mangpili. Patimungni yagulo loge loge no bono ambulance bai khe twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno police headquarter o thangwi soikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba a jorao phano DGP Anurag Dhankar thwikha hwnwi srai srai koktwma manyakhu hasteni lukurok. Haphangni kisaswk kuchuk ojomarokni bwkhaktwi sajakha, sak hamya wngma bai DGP Anurag Dhankarno twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. Phiyaba aboni srapsa jorani yagulono ongkhorwi phaikha bisingni koktwma. Kotok sorwi se thwiyo Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Phiyaba tamoni bagwi bo patimungno twiwi eba bo issue no twiwi duty tongmani jorao police uniform bai khe kotok sorwi thwikha Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Abono twi haste gwnangwi nukjakha kotor uphla kaphla. Patimungni koktwma mankheno Agartala GB sakhamnogo thangwi soikha hasteni montri okrani secretary Kiran Gite, Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar Akosong. Phiyaba patimungno twi bisingni kaisa kubui koktwma phano phiyogwi sanani nailiya hasteni montri okrani secretary Kiran Gite. जो बॉडी मिली थी, हमने बॉडी यहाँ पे लाई है और डॉक्टर्स को हमने अगला जो भी प्रोसीजर करने के लिए, वो वहाँ पे medicine, emergency medicine में वो काम कर रहे हैं। आप वहाँ पे कृपया उनको काम करने दीजिए, उनका तरफ से आपको स्टेटस अपडेट हो जाएगा। Yang tei khaksa phaisingo damsa jora romwi chaitongmani yagulobo DGP no mwthangwi narwk manliya GB sakhamnokni sak nainairok. Twthwinoba bahai khe tei waisa mwthangwi tubui mansinaiba sak nainairok hwnwi. Thwikha hwnwi saklaikha Agartala GB sakhamnokni senior physician Doctor Pradip Bhumik. মহোদয়কে 12টা নাগাদ আরও হাসপাতালে আনা হয় জিবি হসপিটাল ইমার্জেন্সিতে। তখন ওনার pulse, blood pressure বা অন্যান্য সমস্ত জিনিসগুলো রেসপিরেশনিতে অ্যাবসেন্ট ছিল এবং তখন আমরা ওনাকে সিপিআর দিই, cardio pulmonary resuscitation. সব ধরনের প্রচেষ্টার পরেও যখন আর ওনাকে ফেরানো যায়নি, মানে ওনার কোনো জীবনীর কোনো সাইন বা সিমটম আমরা খুঁজে পাইনি, তখন আমরা 12টা 48 মিনিটে ওনাকে আমরা ডেড ডিক্লেয়ার করি। এখন পরবর্তী, যেহেতু আমাদের এখানে ব্রট ডেড আনা হয়েছে, সেই কারণে আমরা পোস্টমর্টমের জন্য পাঠাচ্ছি। ব্রট ডেড ছিলেন? আমাদের এখানে যখন আনা হয়েছে, তখন আমরা কিছু পাইনি। আমরা যত অল্প সময়ের মধ্যে যতটা দেখা সম্ভব, সঙ্গে সঙ্গে আমরা ইমার্জেন্সি নিয়ে আমরা চেষ্টা করি। স্যার, উনি কি হ্যাং করেছে? এটা তো এখন পোস্টমর্টমে বলতে পারে, যেটা পরে, এটা আমাদের ব্যাপার নয়। আপনাদের কাছে প্রাথমিক তদন্তে আপনারা কি মনে করেন? আমরা শুধু কিছুই মনে করি, আমরা তো একটা ক্রাইসিস পিরিয়ডে তখন এত কিছু দেখার সময় নেই। আমরা ওনাকে রিভাইভ করার চেষ্টা করেছি, প্রায় 1 ঘন্টা 48 মিনিটের মতো বেশি সময় ধরে আমরা চেষ্টা করি। এটা আমরা জানি না, এটা পোস্টমর্টমের জন্য পাঠাচ্ছি, যেহেতু আমরা জানি না কিছু, এখানে এটা পোস্টমর্টমের জন্য পাঠাচ্ছি। Haste police ni DGP Anurag Dhankar thwimani patimungni koktwma mankheno Agartala GB sakhamnogo thangwi soikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar tei kebongnai bodolni ojoma Jitendra Chaudhury. Phiyaba Agartala GB sakhamnogo sogwimani yagulo DGP Anurag Dhankarni mangkwthwino nairwnani rwliya Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. DM bai lachima singsa eba sak nangjakya khlaijakmani yagulo DM ni abohai tongmungno belaino chajakya wngkha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Stop. Deal with people like this. You know Tripura? Huh? You're threatening people. Don't do this. We have lost one of the best. DGP Anurag Dhankar thwimani patimungno twiwi kuchuk beremni chaitugwi naitukjaknani bagwi sanmung tisakha kebongnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury tei hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. আগে দেখি, নাকি দেখি না, আগে দেখে নি, দেখে নি, দেখে নি। মানে কি শুনে এসছেন? শুনে এসছি যে এটা একটা অস্বাভাবিক ঘটনা, তো বিশ্বাস করতে অসুবিধা হয়েছে। যাই হোক, যাই শুনে থাকি, এটা এখানে আমি বলতে চাইছি না। We have come, let us see, তারপরে যা বলার বলবো। কেমন? প্লিজ। হলো এই জল্লাদের হাতে। আপনাদের মূলত দাবি কি থাকবে? আমি তো বলেছি, বিচার বিভাগীয় তদন্ত। এবং বলছি যে ওনার ছেলে আসা অবধি, ওনার ছেলে বডি দেখুক, সব দেখুক, অথবা এরা তো জবরদস্তি করে যে ডিএম বিশাল কুমার যে ব্যবহার করলো, আরে ওরা চেনে কেন তোমার এত ভয়? আরে আমরা দেখতে এসেছি, আমরা তো এখানে অন্য কথা বলিনি তখন। না, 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 বেরো, বেরো, বেরো। আরে আমরা কি এখানে সাধারণ মানুষ এসেছি এখানে? এখানে প্রমাণ করে এই যে কতিপয় যে অসংবাদ, যে এই কি বলবো, অসংবাদ কিছু অফিসার আছে, যাদের মেরুদণ্ড নেই, মেরুদণ্ড বিক্রি করে ফেলেছে, এই এরা এটাকে লুকাতে চেষ্টা করছে। এই ঘটনা যদি আত্মহত্যাও তিনি করে থাকেন, কেন আত্মহত্যা করতে হবে? আত্মহত্যা মানুষ এভাবে করে না। এটা অস্বাভাবিকতার অস্বাভাবিকতা। এটা 44 লক্ষ মানুষ ত্রিপুরা রাজ্যের, এদের প্রত্যেকের উপর আঘাত হানলো। এই রাজ্যের মধ্যে এই শাসনে কোনো মানুষ নিরাপদ নাই। যেখানে ডিজিপি নিরাপদ না, আর কে নিরাপদ এখানে? নান। আপনি প্রায়শই সাংবাদিক সম্মেলনে আইন শৃঙ্খলা নিয়ে প্রশ্ন তোলেন রাজ্যে। এই ঘটনার আর বলার কি আছে? আর বলার কি আছে? আইন শৃঙ্খলার যিনি সর্বাধিনায়ক, তিনি হলেন তার শিকার হয়ে গেলেন। আর কি বলার আছে? আর কি বলার আছে? আইন শৃঙ্খলার যিনি সর্বাধিনায়ক, তারই আজকে এই পরিণতি হয়ে গেল। ত্রিপুরা রাজ্যের প্রত্যেকটা ইউনিফর্ম বাহিনী, যারা TNV, NLFT, tiger force, সমস্ত সন্ত্রাসবাদীর বিরুদ্ধে জীবন দিয়ে এই ত্রিপুরা রাজ্য রক্ষা করেছে, ত্রিপুরার পুলিশের সম্মান জুগিয়েছে, আজকে সেই পুলিশের ডিজিকে তার এই পরিণতি যেতে হলো। দুর্ভাগ্যের, এর চাইতে কষ্টকর, এর চাইতে দুর্ভাগ্যের, এর চাইতে মর্মান্তিক আর কোন ঘটনা হতে পারে না। প্রশাসনিকভাবে এটাকে লুকোনোর চেষ্টা হচ্ছে কেন? কি এমন কারণ? এটা আপনারাই বলুন, আমার মুখে এটা বলাচ্ছেন কেন? আপনারাই বলুন। আমরা গেছি, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, আমি বিধানসভা নির্বাচন, আমি ব্যক্তি জিতেন্দ্র চৌধুরী না। আর এই যে নপুংসক একজন অফিসার, ওয়েস্টের ডিএম, বলছে, "very, very, very, very." আরে, তো এটা কি? আমি বলবো না আমার মুখে দিয়ে। এই ব্যবহারটা কিসের ইঙ্গিত? কিসের ইঙ্গিত? Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar thwimani patimungno kitingwi haktor gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Postmortem paimani yagulo DGP Anurag Dhankar ni mangkwthwino twlangjakha bini tongthai nogo. Patimungno twi mungsa kok sanani nailiya haste police ni kuchuk ojomarok. কি দেখলেন স্যার? স্যার, কি দেখলেন? Please, please. Sir, কিছু তো একটা বিবৃতি দরকার। স্যার, ওনার মানে, মানুষের জানার জন্য তো একটা বিবৃতি দরকার। স্যার, ওনার স্ত্রীর সাথে কি আপনাদের কথা হয়েছিল? স্ত্রীর সাথে কথা হয়েছিল? পোস্টমর্টম হয়েছে। তারপরে কিছু একটা বিবৃতি সাধারণ মানুষের জন্য, স্যার। মানে, সবাই জানতে চাইছেন কি ঘটেছিল, মানে, কি অবস্থায় ওনাকে পাওয়া গেছে। এই মুহূর্তে আমি কথা বলার মতো অবস্থা নেই। কি অবস্থায় পাওয়া গেছিল ওনাকে? Please have উনি কি সুইসাইড করেছেন? আত্মহত্যা কি করেছেন উনি? পোস্টমর্টম এলেই পাওয়া বোঝা যাবে। পোস্টমর্টম কি অবস্থায় ওনার অফিস কক্ষে কি অবস্থায় পাওয়া গেছে? Yang tei khaksa phaising DGP Anurag Dhankar ni mangkwthwi nogo sobaimani yagulo muisubuk chawi kapkha bini bihik. Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar bahai khe thwikha, postmortem report phaimani yagulono srai srai wngnai kubui koktwma tamo. Scene of crime. আচ্ছা। ওইখানে গেছিলাম। সিন অফ ক্রাইমে কি ছিল? Scene of crime রে ছিল, it was a case of hanging, but lot of clues we have collected. Okay. Our forensic team also visited there. Okay. Whenever we visit the scene of crime, we collect many physical clues to correlate whether it is a case of suicide, homicide or something. Is it suicide, sir? It is hopefully because after the medical legal examination is over and the postmortem is over, after the finding we'll give the conclusion. But what is the prima facie? Is it suicide? It is suspected, but you see, there was a hanging picture, everything was there. But only we will confirm you after the postmortem examination report is received by us. Okay. At this moment, we cannot tell. উনি কি হ্যাঙ্গিং করেছিলেন? এরকম কিছু পেয়েছেন? ছিল, there was a feature of hanging, but we cannot 100% tell you because after observation of the scene, postmortem report, we will be giving. মানে জিনিস ছিল যে হ্যাঙ্গিং করার যে কাগজ, লিগেচার মার্ক থাকবে, প্রট্রুডেড টাং থাকবে, সেলিভেশন থাকবে। ওনার গলায় কি দাগ ছিল কি? হ্যাঁ? গলায় কি দাগ ছিল? ওইটা পোস্টমর্টমে থাকবে। আচ্ছা। ওইটা দেখবার মানে ওইখানে কি কোনো এরকম কাপড় পাওয়া গেছে ওনার অফিসের বা ইয়েতে, দড়িতে? আচ্ছা, কিছু ছিল কাপড়, বডিতে কিছু কাপড় ছিল, but at this moment we cannot give any conclusive. Sir, এটা কোথায় লাগানো হয়েছিল কাপড়টা? নিজের চেম্বারে না বাথরুমে? চেম্বারে না, চেম্বার না, বাথরুম আছে না, ডিজি যেখানে বসে তার বাথরুম ভিতরে ছিল। ওকে। এটা suspected two B ইয়ে, বাট এটা কনফার্মেশন হবে after the postmortem report. আপনারা কি হ্যাঙ্গিং অবস্থাতেই গিয়েছিলেন? না, না, হ্যাঙ্গিং অবস্থায় না, পরে গেছিলাম, post analysis of the crime. ওকে। এটা তো বডিটা ন্যাচুরালি আমাদের কর্তব্য কি? The moment somebody is found hanging, we should survey him. Okay. That is the first and foremost duty. বাথরুমের কোথায় কাপড়টা ঝুলানো ছিল, স্যার? কাপড়টা ছিল যেখানে যে হ্যাঙ্গিং করেছিল, হ্যাঙ্গিং ম্যাটেরিয়াল থাকে তো, ওটা পয়েন্ট থাকে, ওইখান থেকে তাকে কেটে দিয়েছে, because to survive the person. তারপরে যদি পোস্টমর্টম ইয়ে হয়, হ্যাঙ্গিং হয়, লিগেচার মার্ক থাকবে, প্রট্রুডেড টাং থাকবে, সেলিভেশন থাকবে, ইউরিনেশন হবে, এইগুলো পোস্টমর্টম রিপোর্টে ডিটেল পাবে। Sir, who was the first witness? জানেন? না, এটা তো আমি জানি না, আমি তো লাস্টে গেছিলাম। ওকে। আমাদের টিম ছিল এখানে। Thank you. But it is very unfortunate. A DGP, head of the police force, is committing suicide. It is a bad message to the society also. Thank you. Rajakhoragul ni simi Amit Salchang tei Suparna ni kokthum chini khorang. Haste police ni DGP Anurag Dhankar thwimani koktwma mankheno hasteni montri okrani dagimung bai Agartala GB sakhomnogo thangwi soikha montri Ratan Lal Nath, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, montri Animesh Debbarma, BJP ni haste tangphang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno GB sakhomnogo thangwi soikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni mangkwthwi manmani police headquarter ni bini office room ni toilet bisingo. Patimungni logi logi no haste police ni DGP ni mangkwthwi postmortem ni bagwi tubujakmani Agartala GB sakhamnogo. A koktwma mankha hwnkhe no haste ni montri okrani dagimung bai montri Ratan Lal Nath, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, montri Animesh Debbarma, BJP no haste tangphang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok thangwi sogwi baikha. Abo hai kheno GB sakhamnogo thangwi sogwikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. A salo GB sakhamnogo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy sakha, haste ni khoroksa DGP abo hai khe thwi thangano hwnwi khakaui manya hwnwi. Aboni logi logi no kwcham haste ni montri okra kerongni naikolmung kwrwi hwnwi samani kokno twiwi bo sakha BJP ni haste achukphang Abhishek Debroy. দেখুন, অত্যন্ত দুঃখজনক ঘটনা। এই ধরনের, এইভাবে উনি যাবেন, এটা তো কেউই আশা করেনি, আমরা তো আশাই করিনি। অত্যন্ত খারাপ লেগেছে। খুব ভালো অফিসার ছিলেন, ভালো মানুষ ছিলেন এবং দক্ষতার সহিত বিভিন্ন দায়িত্ব সামলে এসেছেন। তো কারণটা কি, সেটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও গেছেন, ওনাকে দেখেছেন খবর পেয়ে। আইনের শাসন প্রতিষ্ঠিত আছে, কি কারণে এটা হয়েছে সেটা নিশ্চয়ই প্রশাসন সঠিকভাবে তার তদন্ত করবে এবং কি কারণে এটা হয়েছে এটা দেখবে। কিছুক্ষণ আগে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এখানে এসেছিলেন, তিনি বলছেন রাজ্যে আইনের শাসন নেই, অফিসারদের প্রতি একটা চাপ সৃষ্টি করা হচ্ছে, যার বহির্প্রকাশ এটা। এবং উনি যখন মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন তখন ওনাকে এসডিপিও হিসেবে পেয়েছেন, আজকে এই জায়গায় সৎ নিষ্ঠাবান অফিসার, রাজনৈতিক কারণে আজকে এই অবস্থা। দেখুন, জন্ম থেকে মৃত্যু ওরা পারে, ওরাই একমাত্র পারে। একটা দুঃখজনক ঘটনা, পরিবারের প্রতি সমবেদনা জ্ঞাপন করা উচিত, সেই জায়গায় রাজনীতি ওনারা করছেন। কিছুদিন আগে আমরা দেখেছি দক্ষিণ জেলায় যে পুলিশকে কোন ভাষায় ওনারা কথা বলেছেন এবং চাপ কারা দিচ্ছেন, রাজ্যের পুলিশকে সাধারণ মানুষ সবাই দেখেছে কি ভাষায় পুলিশকে ওনারা বলেছেন। কিছুদিন আগে আমরা দেখেছি ক্রিমিনাল বলা হয়েছে। তো ওনারা পারে জন্ম থেকে মৃত্যু রাজনীতি করা এবং এটা ওনাদের অভ্যাস। সিনিয়র পলিটিশিয়ান এই ধরনের, এইভাবে বলবে এবং সমাজকে, রাজ্যকে মিসগাইড করবে, মিসলিড করবে, এটা দুর্ভাগ্যজনক ইল মেন্টালিটির পরিচয়। বিরোধী দলের নোট পাওয়া গেছে তার অফিসে। এই ব্যাপারে পুলিশ কতটা তদন্ত করবে, আপনার কতটা? আইনের শাসন প্রতিষ্ঠিত আছে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী গেছেন, উনি বলেছেন এক, what is what, white paper, যেটা স্বচ্ছ, যেটা সত্যি, সেটা বেরিয়ে আসবে। আমাদের প্রশাসন এক্ষেত্রে কোনো জায়গায় কম্প্রোমাইজ নেই এবং কম্প্রোমাইজ হবেও না। এবং আইনের শাসন প্রতিষ্ঠিত আছে এবং তা এক দুদিন গেলে আপনারা বুঝতে পারবেন যে কী কারণে এটা হয়েছে। যা যা আছে সেগুলো তদন্ত করে বার করা হবে একদম। এটা কি ওনার চেম্বারেই হয়েছিল অফিসটা? যতটুকু শুনতে পারলাম। আচ্ছা, বিরোধী দল ওনারা বিচার বিভাগীয় তদন্ত চেয়েছেন। ওনারা না বললেও এটা হবে। ও তো ক্রেডিট নেওয়ার জন্য বলছে। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একটা ইনসিডেন্ট বলুন যেটা তদন্ত সঠিকভাবে হয়নি। তো এটা তো বলবে, কিন্তু মেন্টালিটিটা ইল। Belaino kha khamjaknai patimung hasteni khoroksa police officer abo hai khe langma arimani. Phiyaba tamo khe thwikha postmortem report manmani yagulono sawi mannai hwnwi sakha Montri Sushanta Chowdhury. দুর্ভাগ্যজনক, ওনার মতো একজন নিষ্ঠাবান, কর্তব্যপরায়ণ, স্বচ্ছ পুলিশ আধিকারিক এভাবে চলে গেলেন। Cause of death কি, এটা পোস্টমর্টম রিপোর্ট এলে জানা যাবে। পোস্টমর্টম শুরু হবে এক্ষুনি, তারপরই বলা যাবে যে মৃত্যুর কারণটা কি। কিন্তু যেটাই হয়েছে দুর্ভাগ্যজনক। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও খবর শুনে পিএইচকিউতে ছুটে গেছেন। উনি আমাদেরকে বলেছেন এখানে আসতে। মাননীয় মন্ত্রী রতনলাল নাথ, অর্থমন্ত্রী প্রণজিৎ সিংহ রায়, অনিমেষ দেববর্মা, আমরা সবাই এসেছি এবং ডাক্তারদের সঙ্গে কথা বলেছি। ওনার পরিবার, ওনার স্ত্রী ছিলেন, ওনার সাথে কথা বলার চেষ্টা করেছি। তবে এটাই বলতে পারবো যে যেটা হয়েছে অত্যন্ত দুঃখজনক, এটা অনাকাঙ্ক্ষিত। ওনার মতো একজন নিষ্ঠাবান অফিসার এভাবে পৃথিবী থেকে বিদায় নেবে, এটা দুর্ভাগ্যজনক ঘটনা। তো আমরা পরিবারের পাশে আছি, সরকার পরিবারের পাশে আছে, মুখ্যমন্ত্রী পরিবারের পাশে আছে। পোস্টমর্টেম রিপোর্ট যতক্ষণ না আসে, cause of death সম্পর্কে বলা সেটা সঠিক হবে না বা উচিত হবে না। Abo hai kheno koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, tabuk mungsa sai manya kok postmortem report manmani yagulono sawi mannai hwnwi. Postmortem হচ্ছে, হবে। পোস্টমর্টেম হওয়ার পরে তখন বোঝা যাবে কি ব্যাপার। প্রাথমিক অবস্থায় কি হবে, প্রাথমিক কিচ্ছু কমেন্ট করার সুবিধা নেই, কারণ পোস্টমর্টেমের আগে যারা আপনারা বুঝেন যে বিজ্ঞানসম্মত যতক্ষণ পর্যন্ত পোস্টমর্টেম না হবে কিচ্ছু বলার সুবিধা নেই। এতটুকু জানি, যখন খবর পেয়েছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী খবর পাওয়ার সাথে সাথে স্পটে গেছেন এবং ওখানে উনি থেকেই হাসপাতালে পাঠানোর ব্যবস্থা করেছেন, এতটুকু জানি। এখন পোস্টমর্টম হওয়ার পরে বাকি কথা বলবো। Asolo haste police ni DGP thwimani koktwma mankhe no Agartala GB sakhamnogo bono nairwknani phaikha hwnwi sakha Montri Animesh Debbarma. ওনার যে খবর পেলাম, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশে আমরা সবাই আসলাম, পোস্টমর্টেম হবে, তারপর যেটা বেরিয়ে আসবে আপনাদের। Yang tei khaksa phaising hwnkhe Congress ni MLA Sudip Rai Barman sakha, patimung rok belai kheno kha khamma swngsa, tamoni bagwi abo hai patimung patinani nangkha, kaham khe cherwi naikoljaknani bagwi. এক্ষুনি মর্গে আমাদের director general of police অনুরাগ ধনকর সাহেব, ওনার unnatural death হয়েছে অন ইউনিফর্ম। ওনার অফিস কক্ষে আনন্যাচারাল ডেথ সংঘটিত হয়েছে। দীর্ঘদিনের সম্পর্ক, one of the finest efficient officer Tripura has ever witnessed. উনি, আমি যে এলাকায় থাকি, উনি এলাকার একজন ভোটারও বটে। তো ওনার এই ঘটনা শুনে আমরা দুজনে একটু মফস্বল ছিলাম, ছুটে এসেছি ওনাকে দেখার জন্য। সমবেদনা জ্ঞাপন করার জন্য। এই মুহূর্তে যেহেতু এটা আনন্যাচারাল ডেথ, আমাদের পক্ষে এই মুহূর্তে এর থেকে বেশি কমেন্ট করা ঠিক হবে না। তবে এটুকু অনুরোধ করব উচ্চ পদস্থ পুলিশ আধিকারিকদের কাছে। One of the finest and efficient police officer এর এই আনন্যাচারাল ডেথ, তার রহস্য উন্মোচন সত্যিকার অর্থে নিশ্চয়ই করবে। এই পরিস্থিতিতে এরকম ওনার পরিণতি হলো, সেটা নিশ্চয় সঠিক তদন্তের মাধ্যমে বের হয়ে আসবে। কি মানসিক প্রেশার ছিল, লাস্ট কয়েকদিন ধরে আমি আরেকজন উচ্চপদস্থ পুলিশ আধিকারিকের সঙ্গে কথা বলছিলাম। কয়েকদিন ধরেই, গত দুদিন তিন দিন ধরে উনি একটু মেন্টাল অ্যাংজাইটিতে ছিলেন। কিসের অ্যাংজাইটি, এই সমস্ত কিছু খুঁজে তদন্তের মাধ্যমে, এরকম তো নজিরবিহীন ঘটনা আমাদের রাজ্যে তো নয়, ভূভারতে। On uniform office কক্ষে, বাড়িতে করতে পারতেন, বাড়িতে হতে পারতো unnatural death. On uniform office কক্ষে এই আনন্যাচারাল ডেথ সংঘটিত হওয়া অনেক কিছু বিবরণ দেয়। আমি এটাকে এখন পলিটিসাইজ করতে চাই না, শুধু এটুকুই বলবো, সঠিক তদন্ত এবং অতি অবশ্যই আমাদের এখানে হাইকোর্ট আছে, হাইকোর্টের বিচারপতিদের তত্ত্বাবধানে সঠিকভাবে যেন তদন্ত করা হয়, কোনো কিছু যেন হাশআপ না করা হয়, কোনো কিছু যেন ধামাচাপা না দেওয়া হয়। কি পরিস্থিতিতে ওনাকে এরকম সিদ্ধান্ত নিতে আনন্যাচারাল সংঘটিত হলো, তা খুঁজে বের করার জন্য ত্রিপুরার একজন নাগরিক হিসাবে আমি অনুরোধ জানাবো সরকারের কাছে। স্যার, কোনো মানসিক চাপ কি ওনার মধ্যে ছিল, যে মানে যেটা একটা এভিডেন্স নিশ্চয়ই, সেটাই তো আমি বললাম। একজন উচ্চ পদস্থ পুলিশ আধিকারিক বলছিলেন যে पिछले 2-3 दिन से बहुत दबाव में थे। কি দবাবে ছিল সেটা বের করবে, আস্তে আস্তে তদন্তের মাধ্যমে বের করবে। Aswk hasteni police ni DGP thwimani koktwma mankha hwnkhe no Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma tei joto beremni kuchuk ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Tripura Employees Federation bai luajijak 2026 bisini malaimung panda songchajakha Lephunga Sachindra Debbarma Memorial Committee Hall nogo. Manjakha Montri Biswaketu Debbarma, TTAADC ni CEM Runel Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. MDC Rabindra sir no rwnai, Tara Mohan Debbarma, President, Lephunga. Asalo puilano pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi nahorjakha. Aboni yagulono chengsawi rwjakha asalni malaimung panda. Pandao kok sanani thangwi CEM Runel Debbarma sakha, Tripura Federation bodol kwbangkuk lukurokni chaya joraono borokrokno chubachu rwui thangnani nangnai, abo hai kheno dal bidal naikolmung bai samung khlainani nangnai hwnwi. Abono karwibo teibo sakha, thansa khe tongwi bubagrano logi rwui kami amchaibo Tipra Mothani phanno teibo kwrak khe twlangnani nangnai hwnwi. Tei hai kheno o amchai, tei amchai gana gini je sebok khlai tongnai eba PA bo him tongnai, joto ani khajani takhuk tei bukhukrokno o dipor jorao kha kaham tei joban chibai yapharwi ek duita kok salai kalangdi. Aijing chini anse swkang purbo bokto sai kwlangkha chini tei kisa program tongkho. oro attend khaina nango, kisa deri thangkha ba aswk jora naharkha. Puilano TEF ni executive committee no belai paiphlaiya hambai je borok amtwi khe chini Lefunga amchaio get together panda je songchamani bagwi bono paiphlaiya hambai. Tai ang bono request khaina muchungo, chini West Tripura district o simi get together program khlailai khe wngglak. Sara haste kwrwngwi joto constituency o, joto amchaio, joto block o no amtwi get together program khlailai khe wngthung. Karon ki West Tripura district o simi bhitti khe TEF songothon no kwrak khai tongkhe simi wngglak chwng. West Tripura district, Sepahijala district tei Khowai district o TEF onek strong wngwi chwng joto isi. Kintu bising bwsai amchai rogo bo teibo TEF je songothon no kwrak khlailainani wngthung, obono ang bono sanai. Tai chwng protinidhi wngwi ang je TKFC ni CM wngwi ano sob somoi norok logi o manai, kaisa chini hasteni montri bo sai kwlangkha. Chwng sob somoi nong gana bwchai tongnai, tei chini MDC former EM bo sai kwlangkha, chwng sob somoi nong gana bwchaino nongno logi. Chini bubagrano chwng ma chuba lainai, norokno teibo seriously samung khainani bagwi koinani muchungo. Karon chini Tashim bukhuk ayesa rwchabwi kwlang thangkha je a rwchapmungni kokthai kaisa kaisani meaning belai kheno chini Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi a kokrok nangkukmani. Chwng nangkhai rangchak rijak buino bagwi rimano, kintu o hano chwng je bagwi rimanya, amorok chwng uansugwino samung khlaikhai. Ang poito khlaio je tabuk o hall bisingo jara tini o get together program o phai sokphaijak, norok jotono dophano hamjaknai, dophani bagwi samung khlainai, agini simi phano norok dophani bagwi uansugwino samung khlai phaio, tei thinango bo teibo norok dophani bagwi samung khlainai. Phaidi, chwng haikheno khoroksa tei khoroksa mililaiwi thansa khaiwi chini o Tiprasa dophano mwthang thani tamo kormochari khlainai, tamo rajniti khlainai, tamo business khlainai, chwng joto pal baksa khai jodi yapri thansa khai jodi chwng chini Maharajno logi rikha hwnkhe chini Tiprasarokni manthai sokthai, Tiprasarokni je Bharatni Songbidanni bisingtwi manna tongbaimani aborok oboisoi manani hinwi chwng poito khlaio. Asalni pandao TTAADC ni CM Ronald Debbarma no karwi bo manjakha Montri Brishaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi bodol tei kubun adongrok. Abo hai kheno manjakha TEF bodolni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Laithani 17 July salmarni simi 2027 bisini census lekhamungni self enumeration chengjakha. Phainai 1st August salmarni simi chengjaknai nok lekhamung. Nok lekhamani jorao mungsa huyawi soi kubui kokthum rwnani bagwi hasteni joto lukurokno kobomung narwkha Montri Rotonlal Nath. ব্লকের মধ্যে যদি কোনো house number থাকতো, তাহলে এটা ইউজ করা হতো। ওনাকে এটা দিতে হইব। লোকের আমরা বাইরে থেকে বিল্ডিং নাম্বার দিব আর census house number দিব। Building number. Aswk kok sanani thangwi Montri Rotonlal Nath sakha, nok lekhajakmani jorao khorok bwswk tong nogo, kaham nwngjaknai twi sep sap totha tong kwrwi. Abo hai kheno joto sep sap ma da mankha manya, abo joto information rwnani bagwi. Information kwrwi hinkhe jotoni slai impact kwlainai budget rok swnam thani. Tamoni hinkhe abono naharwino budget swnamwi samung humung khlaijago. Aboni bagwino Montri Rotonlal Nath tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi hasteni joto tong kosong lukurokni thani kobomung narwkha joto information soi kubui rwnani bagwi. তো এটা কেউ যেন সাপ্রেস না করে। যেমন আমার বাড়িতে কটা রুম, আমি যদি জনগণনা কর্মীদের যদি ফলস ইনফরমেশন দেই বা লোক সংখ্যা কম বলি, তাহলে টোটাল যে আমাদের যে বাজেট প্লেস হয়, সেটার উপর ডিপেন্ড করে আমার দেশের বর্তমান জনসংখ্যা কি। এটা না হলে আমাদের পরিকল্পনা নিতে পারবো না। এই জন্যই পরিকল্পনা নেওয়ার জন্য এবং বর্তমানে বিশ্বে আমরা চতুর্থ অর্থনীতির জায়গায় পৌঁছেছি। এখন আরো আগামী দিনে কি জায়গায় পৌঁছতে পারবো, এর উপরে একটা প্ল্যান করে আমাদের দেশ এগোচ্ছে। তো সবাইকে বলবো, যার যার বাড়িতে যে অবস্থায় আছেন, আপনার গাড়ি থাকলে এটা মনে করার কারণে আমি অন্য সুবিধা পাবো না। গাড়ি থাকলে গাড়ি বলা উচিত, রেডিও থাকলে রেডিও বলা উচিত, সাইকেল থাকলে সাইকেল বলা উচিত, লোক সংখ্যা কতজন আছে এটা বলা উচিত, কোনোটাই সাপ্রেস করা উচিত না। এবং আমি pure drinking water পাই কিনা, আমি solar light use করছি কিনা, নাকি electric light use করছি, সবগুলি এখানে তুলে ধরা উচিত। তুলে ধরলেই আমাদের সামাজিক মান, আমাদের সোশ্যাল পজিশন কি আছে ত্রিপুরার বা দেশের, এটা ফুটে উঠবে। তো সবার উদ্দেশ্যে আমার আহ্বান যে আমরা যেন জনগণনা কর্মীদের কাছে, যারা বর্তমানে করছে, আমরা স্বগণনা, মানে আমি নিজে নিজে আমারটা করছি, এরপরে শুরু হবে জনগণনা। সবাইকে অনুরোধ করব জনগণনার সময় জনগণনা কর্মীদের সাহায্য করা এবং তাকে সঠিক তথ্য তুলে ধরা, কোনো মতেই যেন কোনো বিষয় আমরা সাপ্রেস না করি। ব্লকের মধ্যে যদি কোনো হাউস নাম্বার থাকতো, তাহলে এটা ইউজ করা হতো। ওনাকে এটা দিতে দিব। আপনি বাড়ি থেকে বিল্ডিং নাম্বার দিব, আর census house number দিব। Building number. Rajakhor Agulini simi Narayani Kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo tongmani FIFA World Cup 2026 ni final match. Hayungni joto haktor bai baksa kheno Rajakhor Agulio bo kotor LED screen ni bisingtwi final match nailaikha hasteni lukurok. Rajakhor Agulini North Gate o phunukjakmani final match. A salo lukurok bai baksa achugwi FIFA World Cup naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bini logio manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Final Argentina के लिए। स्कैलोनी के जितने आलोचक हैं, उनके लिए जवाब है अब तक की परफॉर्मेंस। तो जवाब जरूर है और 86 वेस्ट जर्मनी को हराया था 4 साल पहले। Koktisal horo FIFA World Cup 2026 ni final match tongmani Spain tei Argentina ni bisingo. Abo hai kheno bisi bwrwi ni yagulo FIFA World Cup chengjakmani hayungni joto haktorni logiono Rajakhor Agulio bo kotor LED screen ni bisingtwi final match nailaikha hasteni lukurok. Rajakhor Agulini North Gate o phunukjakmani final match. A salo lukurok bai baksa achugwi FIFA World Cup naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo FIFA World Cup 2026 ni final match naimani bisingtwi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, puilani simino kwplai wngnani bagwi Spain kaham khaino thwngwi phaimani hinwi. Phiya aboni se swkang laibumao Argentina ni mung swijak phano final match chengjakmani simino Spain kaham khaino thwngkha hinwi. আমরা তো দুটো টিমের কোনোটাকেই আমি বলবো না, যে ভালো খেলবে সেই যেন জিতে। কিন্তু এখন পর্যন্ত যারা খেলা যা আমি দেখলাম, স্পেন পুরো অ্যাটাকিং মোশনে আছে, খুবই ভালো লাগছে। Ultimately the result যখন দেখবো ফাইনাল, কারণ বলা মুশকিল কখন যে মেসির মতো লোক আছে এখানে, না? এখানে যে কমেন্টেটর ও বারবার মেসিকেই খুব জোর দিচ্ছে যে ওকে বোঝা মুশকিল, চুপচাপ আছে, কিন্তু কখন যে বেরিয়ে আসবে এবং হঠাৎ করে যখন গোলের অ্যাডভান্টেজটা নিয়ে নেবে, অথবা সিনারিওটা চেঞ্জ হতে পারে। স্যার, গতবার আমাদের মনে আছে আপনি নিজে গাড়ি চালিয়ে এসেছিলেন ফাইনাল দেখার জন্য এবং আর্জেন্টিনা চ্যাম্পিয়ন হয়েছিল। এবছর আপনার কি প্রেডিকশন? না, আমি প্রেডিকশন আমি বলবো না, কারণ এখন তো গোল শূন্য আছে, দেখা যাক, এখন বলা যাবে না। কিন্তু এখন পর্যন্ত যা খেলা দেখছি আমরা, স্পেন কিন্তু খুব ডমিনেট। Favourite, sir, favourite? আপনি মন থেকে কাকে সাপোর্ট করছেন? না, আমার এই বিষয়ে আমি বলবো না। যেহেতু দুটো টিমই ভালো, ভালো, অনেক পরিশ্রম করে আজকে ফাইনালে এসছে, এবং যেহেতু আর্জেন্টিনার ইতিহাসটা একটু স্ট্রং স্পেনের তুলনায়, তো সবাই এক্সপেক্ট করছে যে আর্জেন্টিনা জিতবে। কিন্তু আমি এখন পর্যন্ত যা দেখলাম, স্পেন কিন্তু dominating. FIFA World Cup naimani jorao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei hasteni kubun lukurok. इन्होंने वापसी की ताकत जरूर दिखाई है, लेकिन फाइनल में Bureau Report, Chini Khorang. Delhi ni Jantar Mantar o social worker Sonam Wangchuk hunger strike o achukmani haktorni Education Minister Dharmendra Pradhan no achukthai yakarnani sanmungo. Aboni yagulo Delhi Police Sonam Wangchuk no hunger strike ni tisai twlangmani koktwma. A sanmungno chubawi tangsalo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango yago placard twi kha dumani phunuk laikha hasteni student rok. 2026 bisini NEET exam o paper leak wngmani aboni bagwino tewaisa naharjakmani NEET exam. A NEET exam tewaisa naharjakmani jorao kwbangkuk student rokno ma rwliya. Aboni bagwi kwbangkuk student rokni langmabo arinani nangkha. Abono twino achaijak dal bidal swngmung aswk kwbangma student rokni thinangni kokno twi tamoni bagwi uansukliya haktorni Education Minister Dharmendra Pradhan. Ayushino twino social worker Sonam Wangchuk Delhi ni Jantar Mantar o achukmani hunger strike. Ayushino twino social worker Sonam Wangchuk Delhi ni Jantar Mantar o achukmani hunger strike. Haktorni Education Minister no bini achukthai yakarnani bagwi khorang tisamani. A patimungrokni yagulono haino hai srai srai wngkha haktorni education system rok belai kheno tabuk deramungo kwlaijak hwnwi. Aboni yagulo Delhi Police Sonam Wangchukno hunger strike ni tisai twlangkha sakham nogo twlangnani bagwi hunger strike o achukmani salnwi chini salo. A patimungni yagulo haktorni juda juda thaio bono chubawi khlaijakha kha dumani kuthumlaimung hai khe rally. Abo hai kheno a sanmungno chubawi tangsalo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango bo yago placard twi kha dumani phunuk laikha hasteni rwngsrwngnai tei swrwngnaijwk song. Phaidi hwnkhe a salo rwngsrwngnai tei swrwngnaijwk song tamo hwnwi sakha khwnai nailaiya tabuk. Sonam वांगचुक दिल्ली तक जंतर मंतर तक मार्च कर रहे हैं पार्लियामेंट पे। हम लोग उसी को सपोर्ट करने के लिए आज यहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं त्रिपुरा के, अगरतला के मैक्सिमम, वो लोग गैदर हुए हैं। जो स्टूडेंट्स हैं वो लोग यहाँ पे सोनम वांगचुक को सपोर्ट करने के लिए आए हैं। वो जो 21 डेज तक जो हंगर स्ट्राइक पे है, हम स्टूडेंट्स के लिए ही है। इतना जो NEET paper leak हुआ, उसकी वजह से उसने इतना 21 days hunger strike किया। फिर आप सभी ने देखा हो, 2 दिन पहले कैसे दिल्ली पुलिस ने सफेद चादर में सोनम वांगचुक को उठा लिया। ये सब अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। उसको सपोर्ट करने के लिए ही हम लोग यहाँ पे आज आए हैं। और आपका डिमांड क्या है? हमारा सिर्फ एक ही डिमांड है, एजुकेशन सिस्टम में अकाउंटेबिलिटी लाना, रेस्पॉन्सिबिलिटी लाना और धर्मेंद्र प्रधान का रिजिग्नेशन लाना, बिकॉज वो एजुकेशन मिनिस्ट्री का हेड है और ऐसे एजुकेशन मिनिस्टर उसको रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहिए, उसको रिजिग्नेशन देना चाहिए। जब लाल बहादुर शास्त्री जब रेलवे मिनिस्टर था, उसके मिनिस्ट्री पे जब रेलवे का एक्सीडेंट हुआ था, उस पे just after accident उसने रेजिग्नेशन दे दिया। वैसे अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं है? धर्मेंद्र प्रधान पे वैसे अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं है? वो क्यों रेजिग्नेशन नहीं दे सकता ऐसे करके? अकाउंटेबल होना चाहिए। अकाउंटेबिलिटी देना चाहिए। यही आपका डिमांड? यही हमारा डिमांड है। और एक और बात मैं बोलना चाहता हूँ, स्टूडेंट्स, हमारे व्हाट्सएप में ग्रुप बना था, 500 टू 600 मेंबर्स हुए थे। वहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट्स को आना चाहते थे, but maximum students क्यों नहीं आए? बिकॉज उनका पेरेंट्स उनको मना कर रहा था। आपके पेरेंट्स ही सपोर्ट नहीं करे तो फिर कैसे education system improve होगा? पेरेंट्स को ही सपोर्ट करना चाहिए, तब जाके education system improve होगा त्रिपुरा में, not only in Tripura but all over in India. आज यहाँ जो बैठा है, कहाँ से लोग आए हैं? सब ऑल ओवर त्रिपुरा से लोग आए यहाँ पे, सिर्फ त्रिपुरा से लोग आए। मेरा नाम आदित्य वर्मा। आपका यूनिट का नाम क्या है? We are an independent organization, हमारा कुछ यूनियन नहीं है। We are not backed by any political party, हम लोग इंडिपेंडेंट स्टूडेंट्स हैं। Rajkhora Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Swkango kok rwmani hai kheno ha bubagra tei TTAADC ni saktharmung bai Tripura Ham Project ni bisingtwi Khowai ni 75 beneficiary rokni yago yapharjakha electric auto malkhung. A salo electric auto malkhung manma bai ADC haphangno hambai yapharkha beneficiary rok. Tangsalo electric auto malkhung bakjakmani pandao manjakha Khowai Zonal ZDO Khogendra Debbarma, Zonal Chairman Bishu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A pandano twino kok sanani thangwi Khowai Zonal ZDO Khogendra Debbarma sakha, ADC haphango Tipra Motha achukmani yagulo ha bubagrani saktharmung bai kami amchaini siklarokno rang ajinani lama swnamwi rwnani bagwi ADC haphang tei Tipra Ham Project ni bisingtwi naharjakha saktharmung. A tangbwtangni bisingtwino a salo 75 beneficiary rokno yapharjakha auto malkhung. Je Khowai zone ni under o je Tipra Ham Auto Scheme je ADC election ni sikang kisuta rijakha, aboni yagulo tabuk je Khowai zone ni tei bibhinno zone o tabuk rijagwi tongo 200ta moton. Aboni bising khlaijak chini Khowai o 25 jon beneficiary, abono chwng tini formally babe chwng chini Khowai zone ni under o je khlaimani boni je showroom ni chwng distribute khaikha. Tamoni hinba yang hakchal hakchal jagani borok rok tongo, Twi Modu rokni tongo, nini ayang Mongia rokni tongo, hakchal ni borok rok thangwi zonal ni nana khe belai tekto wngnani hinwi no chwng lama rok bo chaya ba, chwng poti tei borok rokno boni showroom ni chwng distribute khai tongo. Tini chwng bo phai manjak bikha chini Khowai zone ni chini ZDO side, tei chini sub zonal ni Twi Modu tei Duski tei yango Mongia ni chini sub ZDC ni chairman rok. Chwng bai khe joto beneficiary rok chwng tini chini je Maharaj ni kok ni bisingtwi bini je kok swbai tongmani, ADC election ni swkang bo rijak, tei yagulo tei baki process riwi thanai hwnwi tini Maharaj ni habar ni bisingtwi chini Khowai district ni bisingo chini Khowai zone ni under o 25ta family o chini Maharaj ni bisingtwi chini ADC process ni bisingtwi tini borok auto manwi thangwi tongo. Abo kaisa chini Maharaj ni bo hamari tei chini Tiprasa rokni thansa ni kaisa phano jotono choba laimani abo kaisa hamari aboni bisingtwi thinango tei borok rokni waiting list o tongo, borok bo manwi thanai. Bubagrano belai khe hambai ma rwo, tamo hinba bo chini bagwi aswk khe chwngno hamjagwi, TTAADC ni hoite chwngno tom tom rikha, bono swkang belai khe hambai. Teibo ang khub excited wngjak, tamni hinkhai tabuk khoroksa tom tom driver wngna thang tongo ang bwskango bo. Mane ani songsar cholinani moto thang tongo ang mo tom tom twiwi no, amo belai belai khe bubagrano hambai ma yapharo. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Meena Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi paiphaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo uanama singsa khe thwikha Tripura Police ni DGP Anurag Dhankar. Sakni office nokni toilet bisingo no mankha DGP Anurag Dhankar ni mang. Logi logi no twlangjakha bono Agartala GB sakham nogo. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Sak sakno kotok sorwi thwimani koktwma DGP Anurag Dhankar. Haste Police ni DGP Anurag Dhankar thwimani koktwma mankheno hasteni montri okrani dagimung bai Agartala GB sakham nogo thangwi soikha montri Ratan Lal Nath, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, montri Animesh Debbarma, BJP ni haste tangphang Abhishek Debroy no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno GB sakham nogo thangwi soikha Congress ni MLA Sudhir Roy Barman. Tangsalo Tripura Employees Federation bai luajijak 2026 bisini malaimung panda songchajakha Lephunga Sachindra Debbarma Memorial Committee Hall nogo. Manjakha Montri Biswaketu Debbarma, TTAADC ni CEM Runel Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. Laithani 17 July salmarini simi 2027 bisini census lekhamung self enumeration chengjakha. Phainai 1st August salmarini simi chengjaknai nok lekhamung. Nok lekhamani jorao mungsa huiyawi soi kubui kokthum rwnani bagwi hasteni joto lukurokno kobongmung narwkha Montri Ratan Lal Nath. Koktisal horo tongmani FIFA World Cup 2026 ni final match. Hayungni joto haktor bai baksa kheno Rajakhor Agulio bo kotor LED screen ni bisingtwi final match nailaikha hasteni lukurok. Rajakhor Agulini North Gate o phunukjakmani final match. A salo lukurok bai baksa achugwi FIFA World Cup naikha haste montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bini logio manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Delhi ni Jantar Mantar o social worker Sonam Wangchuk hunger strike o achukmani haktorni Education Minister Dharmendra Pradhan no achukthai yakarnani sanmungo. Aboni yagulo Delhi Police Sonam Wangchuk no hunger strike ni tisai twlangmani koktwma. A sanmungno chubawi tangsalo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango yago placard twi kha dumani phunuklaikha hasteni student rok. Swkango kok rwmani hai kheno ha bubagra tei TTAADC ni sak tharmung bai Tripura Ham Project ni bisingtwi Khowai ni 75 beneficiary rokni yago yapharjakha electric auto malkhung. A salo electric auto malkhung manma bai ADC haphangno hambai yapharkha beneficiary rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Thanglai sukhlainani kaham lama kwrwini bagwi kwdwkma jora romwi jwngjalo kwlaijak South Sailengta amchaini lukurok. Tangsalo a thaino visit khlainani thangkha MDC Hollywood Chakma. রাস্তাটা একটু দেখে যাই। এটা হলো তো আগে একবার কইছিল না? Ekdom time. Ni, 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 ni. Ini do pottan banade gele, ini iye diye gori. Ini bhangi jabo goi pottan. Amchaini lukurok khuktwi saimankha laithanai 2020-2021 bisini simi a lama swnamjaknani bagwi sanmung tisajakmani hwnwi. Abo hai kheno bisi brumno watwini jorao lama twi thanglaisu khlaiwi manya, belai kheno jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok. Phiyaba tabuk swk jora abono twi swnamnani mungsa saktharmung naharjakya. Aboni bagwi paithago tangsalo a thaino visit khlainani thangkha MDC Hollywood Chakma. আমার মনুছলেংটা কনস্টিটিউয়েন্সির অন্তর্গত এই যে সাউথ ছলেংটা ভিসিতে এই এলাকার জনগণ অনেকদিন ধরে এই রাস্তার জন্য দুর্ভোগে ভুগছেন। তো বিভিন্ন সময় আমার কাছে ওনারা কমপ্লেন দিয়েছেন যে রাস্তা 2021 থেকে এখানে খুব খারাপ অবস্থায় রয়েছে। আপনারা দেখতে পারেন যে রাস্তার অবস্থা, এখানে এমন অবস্থা, বর্ষাকালের সময় পুরা মানে বাইক, গাড়ি আসা যাওয়া করা খুব কষ্টকর হয়ে থাকে। সে কারণে আজকে ভিজিটটা করলাম। আমার সঙ্গে আমার ওই পঞ্চায়েতের জিআরএস রয়েছেন। আমি আজকে ভিজিট করে আমি চেষ্টা করব যে যত সম্ভব তাড়াতাড়ি যাতে এই রাস্তার একটা ব্যবস্থা করা হয়। আমি ব্লকের মারফত আমি একটা প্রপোজাল পাঠাবো, যাতে এখানে একটা পেভার ব্লকের ব্যবস্থা করা হয়, যাতে এখানে যারা বসবাস করছেন, এখানে জনসাধারণ, তাদের যাতে অসুবিধার যাতে নিরাময় হয়, এই কারণেই আমি এখানে ভিজিট করছি। আপনারা দেখতে পারেন রাস্তাটা একটু পুরা প্রায় 2021 সন থেকে এই রাস্তাটার অবস্থা খুব বেহাল হয়ে রয়েছে। তো অনেক অ্যাক্সিডেন্ট তো এখানে হয়েছে, বারবার এখানে কমপ্লেন করা হয়, কিন্তু এখনো পর্যন্ত এর ব্যবস্থা কোনো নেওয়া হয়নি। আমি দেখছি এটা কি করা যায়। আমি পঞ্চায়েতের মারফত একটা প্রপোজাল পাঠানো হবে এবং আমি নিজেও এমডিসি হিসেবে আমি একটা প্রপোজাল পাঠাবো যে যতটুকু সম্ভব তাড়াতাড়ি যাতে এই রাস্তার মেরামত করা হয়। Pot iyurine nigilini ba, temon plastic kichu no gurini, madiyan bana habi nabi iyuri phele dili. Iya nyung nuri. Iyuri kari ada. Soilengtani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Vote phaio, vote thango, phiyaba kami amchaini lukurokni thanglaisu khlainani lama jwngjalo kwlaimani salbrumno koktwmani bisingtwi kasawi phaio. Abo hai kheno Khowai Tulasikor blockni Hazariparani simi Chebri thanglaisu khlaimani lama deramungo kwlaijak hwnwi kok silsamung tubukha amchaini lukurok. Pillar, pillar simi swnamwi kwlang thangwi, tabuk bo contractor sab bo, bo songstha bo, uda wng thangna tabuk kisu phan chwng kun proman. Nong oro je solar pillar kaimani bisi bising khna mo je kai tabuk? Mo to prai 1 bosor lai thang tongkha, 1 bosor o lai ya 1 bosor phai tongo. Taklai Biswakarma phaikhe 1 bosor lai thanai. Karon chwng onek jaga nugo moni, i jeta pillar ni ayu bongno chwng swngkha, 22 din pore mo khulok mano, er pore thepai mano chwng. Patimungno twi kok sanani thangwi Khowai Tulasikor blockni Hazariparani simi Chebri phaising thanglaisu khlainai amchaini khoroksa borok sakha, lama kwtal swnamwi rwmani lai thanai tal brwi swkang, phiyaba watwi phaikheno a lama twi malkhung twiwi thanglaisu khlainani jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok. Abo haikheno lama kaham lukurokno phunuknani bagwi simi swnamjago, phiyaba lamrok swnamjakmani salnwi salthamni yagulo a lama twi tei thangphai khlai manya hwnwi. O ma. Nwng mo bor thana phaimani? Bor thana phai. Kaka nwng mo bor thana phaimani tei gari ta daglai ma doha. Chino bo Hazaripara to Chebri tei Tulasikor, hwnkhe tak Chebri thana hing phai tongmani. Iko oro borok kwbangma manri se mo gari no kun rokom kwlwkma tisai twi mano. Gari cholainani moto kono poribesh kwrwi kha mo. Emon ekta obostha. Contractor rok bo lama khai kwlango 6 mas man tiki ya mo. Immediately mo lama khaimani immediately no khai khaikha kintu 6 mas kaiya mo lama. 6 mas ni swkang no twi wngkha obostha. Mo khai monoi block ni, Khowai block ni under o wngna mo general non ADC. Uyang twi hingkai o chwng thaijeng puila kwlwkmani aboni ayango hingkai ADC. Mo khai Khowai block ni under o kwlaina monoi non ADC contractor to mo jeta khai mano mani Sopon Debnath. Emon ekta hai khaikha mo. Oro kichu pathor bolte kichu kwrwi, pitch bolte kichu kwrwi. Nok naising naidi ko. Emon ekta obostha naising naidi himo wngko simbar yai ko. Oro tei kichu kwrwi ko. Oro alada kuno pathor kwrwi hina di. Joto concrete bai mang ri rijak bo it bai mang. Oro kichu kwrwi. Gari phaikhe joto kukrubwi sabung thango. Hingke tei kuno side. KCN ekta ase na Khowai? Ha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. 2027 bisini census lekhomungno twiwi self enumeration ni bisingtwi lukurokno information rwnani bagwi South Tripura Sachchan RD Block ni conference hall nogo khlaijakha panda. Aswkni pandao manjakha MLA Moila Phrumok, Sachchan Panchayat Samiti ni achukphang Prabhas Lut, Block Development Officer Surodip Debnath no khobwi tei kubun adongrok. আছে বাড়িতে। বাইসাইকেল নাই, বাইক আর কি আছে, মোটরসাইকেল আছে। আছে। Asolo kok sanani thangwi MLA Moila Phrumok sakha, 2027 bisini census lekhamungni puila beremni samung homung chengri rwjakha. Taklaibo kainwi beremo lekhajaknai census, puila hwnkhe online portal ni bisingtwi self enumeration khlai manai. A tang bwtang chengsajakha 17 July salmarini simi tongnai 31st July salmari jora. Abo hai kheno tangsalo South Tripura Sachchan RD Block Conference Hall o self enumeration ni bisingtwi lukurokno information rwnani bagwi panda chengsai rwjakha tei abo hai kheno joto lukurokno sak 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 baithang Bharat haphangni online portal ni bisingtwi information rwnani bagwi kobokmung rwkha. ব্লকের উদ্যোগে আমরা নিজেরাও আজকে সেন্সাস করে নিয়েছি এবং এখানে বিস্তৃত আকারে কিভাবে এলাকার মধ্যে গিয়ে যারা জনগণনার সঙ্গে দায়িত্ব পেয়েছেন, ওরা প্রত্যেক এলাকা গিয়ে বাজারে, মানে, যেখানে আমাদের জনগণনা করার সুযোগ রয়েছে, সেই সমস্ত এলাকায় গিয়ে জনগণনা করার জন্য আমাদের বিডিও সাহেব সুন্দরভাবে বুঝিয়ে দিয়েছে কিভাবে করা যায়, যাতে আমাদের এই সাতচান ব্লক অধীন যাতে একটাও নাগরিক যাতে আমাদের এই জনগণনা থেকে বাদ না যায়, সেদিকে লক্ষ্য রেখে আজকে একটা প্রস্তুতি আমরা বৈঠক করেছি আমাদের সাতচান ব্লক কনফারেন্স হলে। এই বৈঠকের মাধ্যমে এখানে তথ্য সাংস্কৃতিক দপ্তরের আধিকারিকরাও আছেন, কিভাবে আরো বেশি বেশি প্রচার করে যাতে আমাদের এই এলাকায় যাতে একটা জনগণও যাতে জনগণনা থেকে বাদ না যায়, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে আজকে এই প্রস্তুতি আমরা আলোচনা বৈঠক এখানে করেছি। তো আমি চাই সবাই মিলে এই যে জনগণনা, এটাকে সার্থক করে তোলার জন্য যাতে প্রত্যেক নাগরিক অংশগ্রহণ করে আমাদের যে ভারত সরকারের যে চিন্তা ভাবনা, সেটাকে যাতে সার্থক করা হয়। Bureau Report, Chini Khorang. Kami amchaini lukurokni sak naikolmungno teibo kaham khlainani tei digital sepsamni bisingtwi samung humung khlaijaknani bagwi tangsalo Teliamura Panchayat Samiti Conference Hall nogo kaisa pandani bisingtwi ASHA workers rok yapharjakha mobile phone. Asani pandao narwai okra wngwi manjakha Chief Whip Kolani Saha Roy. Asani pandao Chief Whip Kolani Saha Roy no karwibo manjakha Teliamura Panchayat Samiti ni Chairperson Dipa Deb, Vice Chairperson Nirmal Sutradhar, Teliamura Block ni BDO Biplab Acharjee no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi Chief Whip Kolani Saha Roy sakha. একটা, এই নামটা এত গুরুত্বপূর্ণ নাম, কারণ আমরা প্রত্যেকে আমাদের জীবনে আমরা বেঁচে থাকি আশা নিয়ে। স্বপ্ন নিয়ে, ঠিক কি না? আমরা প্রত্যেক দিন কোনো না কোনো আশা আমরা থাকে, কোনো না কোনো আমাদের স্বপ্ন থাকে, কল্পনা থাকে, আমাদের প্রার্থনা থাকে ঈশ্বরের কাছে যে আমার আশা পূর্ণ করুন, আমার কামনা পূর্ণ করো ঈশ্বর। তাহলে আশা এই নামটা কতটা যথার্থ যে প্রত্যেকেই আশা করে, বিশেষ করে সন্তান সম্ভবা মা কিংবা ছোট্ট সন্তান যার ঘরে রয়েছে, তারা আশা করে তাদের আশা দিদিদের কিংবা আশার মাসিদের তারা সহায়তা করা। এই আশা নামটার সঙ্গে আপনাদের যে কর্তব্য, আপনাদের যে দায়িত্ব, এটা অত্যন্ত বাস্তবিক এবং অত্যন্ত তাৎপর্যপূর্ণ। যেভাবে আপনাদের নামকরণ হয়েছে, এটার অনেক প্রাপ্তি, অনেক গুরুত্বপূর্ণ। আজকে রাজ্য সরকার এবং কেন্দ্রীয় সরকার আশা কর্মীদের জীবনযাত্রার মান উন্নয়ন করার জন্য, তাদের কাজকে আরো সুন্দর করে তোলার জন্য, আরো স্বাচ্ছন্দ্য করে তোলার জন্য বিভিন্ন পরিকল্পনা হাতে নিয়েছেন। যেমন আজকে আপনাদেরকে স্মার্টফোন তুলে দেওয়া হবে। হয়তো অনেকের স্মার্টফোন আছে, কিন্তু সরকারের তরফ থেকে এই প্রথমবার আপনাদেরকে স্মার্টফোন তুলে দেওয়া হবে। Mobile phone, smartphone. পরবর্তী শুভ সচেতন শ্রীমতী কল্যাণী। Telamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Tangsalo Tripura Hawkers Union ni luajijang wai khlaijakha kaisa kokthum panda manjakha Tripura Hawkers Union ni kwtal achukphang tangphangno khobwi executive member tei kubun adongrok. Abo hai kheno a salo Hawkers Union ni kwtal chonghorjaknairokno khum bwsap yapharwi lamrwsogwi naharjakha Tripura Hawkers Union ni adongrokni bwkhaktwi. A salo kok sanani thangwi Tripura Hawkers Union ni khoroksa adong sakha, bwskangni salo kwtal committee ni adongrokno swmai tangrwmani panda khlaijaknai. A pandani bisingtwino sak muchungwi thwi rwmani pandabo khlaijaknai hwnwi. আমাদের কমিটি করবে আগামী মাসের প্রথম দিকে। আমরা এখানে একটা রক্তদান শিবির এবং শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান হবে, ওইখানে আপনাদেরও আমন্ত্রণ থাকবে। আমরা এই আগামী দিন এই ডেটগুলো আমরা পরে জানিয়ে দেওয়া হবে। আমরা এখন আমাদের যে নবনির্বাচিত কমিটি সদস্যদের আমাদের ওদের পুষ্পস্তবক দিয়ে আমরা অভিনন্দন জানানো। Thank you. Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum chini khorang. Tangsalo Kaidok Bwrwi Bodol luajijang watwi jorani odhibeshono bwrwirokni 33% bill pass khlaijakmani sanmungno Bortola amchaio khlaijakha kaisa jolijagwi khadumani panda. A salo bwrwi bodolni adongjwksong borokni dal bidal sanmungno twi kok narwkha. A sanmungrokno supungwi rwjakya hinkhe choba ongkhornai hwnwi bo sakha bwrwi bodolni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा, 1 जुलाई से 25 जुलाई तक। अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering.